Kore eniare, neji naa kila lorikan negeluni kulingana naa oltung'ani oikoja, obaiki naa duo ninye airrita anaa ataramata, amu larikoni naa duo egelu. Tanaa ninye naa oshiake egelita ntae, mara larikok, oshiake larikoni, mara ninye naa oji loworriwor, ninye oyiolo neikoni lomon teneikunari. Naa ina apa sirkali kore amu metumoki pooki ashom awaita shida inchi de, entegelu ng'ae? Kulo tung'ana lobo lobo naa loponu aikoja? Airo kwa niaba inchi, tanaa apuo aitetea naa ntae taa nchi teidie te sirkali. Yiolo too kulo arikok, keetae oshi ishilingini naayieri neitabaki ntae maendeleo. Tung'ai taa shilingini olmushaara, noshi nijo dee nchoo naanya amu nenye, mara naa nenye kuna naanya. Keetae naake nenye naigerokinyeki ilkasi naanya. Keetae naa kuna maendeleo. Kiyiolo ajo akwa? Shilingini aja eishori kulo tung'ana meyaki ntae maendeleo? Oshiake ntae oshiake egelitata iltung'ana, ninchorita ilkasi. Etii taa oshiake ninye iltung'ana oiger iltung'ana ilkasi nemeyiolo ilkasi oishoritae meshomo aas. Taa kapa openy atining'o nanu. Meeta naa ofisi nimigelitata nimibung'ita shilingini, naa nkuninchi shilingini. Kore oladuo orika lijo MCA, keishori karibu milioni 20 tolari meitaasa maendeleo. Kore oltung'ani oji ilmujumbei, keishori karibu milioni 130 tolari. Yiolo dei ntae naji milioni. Yiolo entoki naji ntomononi, ilo orika le women rep, keishori milioni 21 oo ntomonok e maendeleo. Yiolo ne, keetae iltung'anak oji senator, ninye oshi oitasheki kuna shilingini naaponu county aing'uraa tenaa meishori naa ninye shilingini, lakini keyieu pee eitasheki nyoo? Nena shilingini. Kore oltung'ani oji governor ninye neishori zaidi amu entoki naji billion. Kajo ina toki apa ejo Lokop Ipukuru, meikenari. Teidialo milioni aitoki eishori ninye pee eitabau aji? County. Larin 10 taa kijing'ita ele county e Samburu. Mikidolta taa iyiok maendeleo naa duo nayieri nitaasa nena shilingini. Tenaa idoltata dii ntae? Neeku kore naiteng'enita ntae, kajo piiyiolou ajo nkuninchi oshi nena shilingini. Amaa oshi tinilo amir isuam ino, nyoo kintalaki? Cess, anaa kodi, mara? Kore naa aitoki likae tung'ani likimirakita iyie ina anga nikisesen, naduo daa nitama, saei likisesen, nkamuke nikisesen, o nkae toki pooki oshiake nintam silingi, kedung'ito aitoki ninye cess, naa iyie italakita ninye ina cess. Amu tenaa duo nchilingini 10 toki, nepik imiet juu amu 15 naade eyieuni ninye sirkali. Neeku ntae dei oshi naitaita kuna shilingini naiturrur sirkali, nerrapuni aaya Nairobi pookin, nepuoi aoriki ntae teidie, neshukunye aaponu county kulingana o kila county o silingini enche. Itining'ito mpaka ine? Naa mara iteyioloito ajo nkuninchi shilingini? Yeah, ewuon ijo ajo nchoo enya. Yeah, amaa oltung'ani likilotu aitayu silingini tolbene nilo aya, mara iyar ake ilo tung'ani. Opimiarriar kulo loopurrorito ake dama saa 6 aitashe naa mekure ebaiki Nkai. Nintoki ake ashukoki. Ina dei oshi toki torrono. Kincho oshiake ilarin imiet nisuj, nitoki alotu, neeku kulo naa iyiok. Neishori ntae 50, 100, kejo duo nkulie tomonok 20, imiet. Nikiponunui ainyang'unye sida apa silingini inonok naatanya eas maendeleo. Naa nkae sipitali ino, endaare ino nemeasita ilkasi. Nikiponunui ainyang'unye 50 enye. Amu ntae apa ina noshi naitibir aji. Ana sukuul nemeeta ntokitin nemetii. Barabarani. Sipitali, ore taa sipitali inchi. Yeah. Ilorok etii? Akor ninchi. Nena silingini naayieu naponu aitaas ntae ina maendeleo yote kutoka sukuuli, nkariak, sipitali, ambulance. Keyiolo kulo meeta area nemeeta ambulance enye. Metaa meitoki abaki ntomonok eishoi aatum shida. Ina ambulance ake naakwet sipitalini tenakata. Oo naa tenaa murororo ntae. Iyiolo peeponu kulo kutua, anaa 50 ake ntae aarrip. Naa ilotu doi iltung'anak ayeku saa 2 arripisho mpaka saa 10. Kuna saai eitu doi eponunui. Iyiolo ade peelotu oltung'ani neirriwaki ntae 50, intoki taa aorr nena 50 metaa 20 20. Tenaa 10 nade natabaka ntoki natabaka. Naa shilingini inchi nena. Neeku ntae naa makosa. Amu ntae naitodua kulo tung'anak ajo ingero apa iyiok irkasin, nikincho ntae isilingini ang', ishomo aanya, nikintoki ake ashukoki ntae ilorikan. Mara nejia aitaasa? Enkubali dei makosa. Mara iwueni aikurr nkonyek owuaa keteremoki duo ntae mpiding'a. Netomonoki ntae ake naitamita ate nyoo? Shida. Kore nkulie ng'ojitin neas. Kore neasita nkulie kopi. Nabo ake sha tenemitoki ntae aas ltung'ani duo na nkang' ino. Kira abaki iyie olkop kini. Tinintamanita abaki kulo orikan aisho napar nkulie kera. Tanaa shi mikiyieu kenya larikok, ninchosho likae marei anapar tanaa nkulie kera metamana larin imiet tanaa apa nkoshuak enye iyiolo aiputa. Iyiolo lkulie arin oponu ninchosho aitoki nkae murua. Netamanare ake nchera, meata nkang' kenya nemebaki nchera. Medede. Naaku nyo italakinete ntae tene? Badala niwueni ake aarriny kulo tung'anak ooti ake lemeitoki aitaas ntae niwueni aishir ajo mikiata maendeleo. Mutumutum naa maendeleo. Amu keyiolo naa sii ninche, kesip ninche teng'oji newueni ajo mara ooti ake lokop. Mataanyu ake metabau ng'amata, mara lari le campaign dei toponu ntae. Nele de, mara telde ari eoshi kura, koponu naa aman. Apa ina nijojo aitoki kidolta nkupe kigelu, koponu. Koponu. Ai, kesupat naa amu ijoito amu kaipotore ante ne anto. Amu kayieu taa ning'enunu ltung'ana lainen. Kore iyiok nkera nchi naisomate neipung'o, ntodua maendeleoni kumok naa kidol iyiok Samburu ajo mayieu ake tenesho iyiok Nkai likae malaika kolotu airrashu iyiok. Lakini kore taa larin 10 loshomo te county, metunyukoreki saa hizi iyiok nkulie kauntini. Amu keendelea naa ninche oleng. Meitoki tumo iyiok. Naa ntae naa nashir. Tanaa iyia napar larikok. Amu kore oshi neasi, asa teng'ori ltung'ana. Amu isipsip sha ntae ajo kore sha iwueni tene, iyiolo taa ntae ajo sha ledi anda. Iyiolo sii abaki anya pincho. Medede. Mara sa rikore enye naake naisho. Tana mara neja. Tana ltung'ani tajiri dei ishoshori MC, entoki sha ledi tene too nkurupi. Bas, mara te rikore naa igelu. Bas, naaku neja etiu. O treasurer, ntomononi napurisho oshi nchosho. Ya, naa kajo oshi kulo orikan linchi, lopuo aibung' isilinkini inchi naaku lkulie tung'anak lemeitabaki ntae maendeleo inchortata. Enteng'ena naa amu, kore taata amu koponunui naa aitoki ayiaya kurai noomonuni, naa ntae kuna. Entoyiolo ajo, nkuninchi shilingini, iatata haki ya maendeleo, iatata nini, iatata keji nyoo, haki pimparuru maendeleo nchi. Naa kayieu metaa iyiolo peponu aitoki kulo arikok, ntae oiparra ajo, kore maendeleo ang'. Nyoo apa tasapieki ntae enda kura pinchooitie? Olbaribara supat. Sipitali. Sipitali, olbaribara. Nyoo nkae apa natasapaki ntae ajo keitaas ntae? Keitaas. Nkare, sipitali, olbaribara, sukuul. Naa kore abaki nena tokitin iyiok tena. Ya. Shilishili nimutum ake etadalitae ntae. Iyiolo ltung'ani ejokini shilingini enye shilishili nimutum. Mara kogol ake kulo omon. Naaku, enteyiolo naa amu keitoki aapuo. Nena taa ng'amata nche. Ketaa pooponu oponu aipirr tene. Nena shauri doo kuna laayiok. Kutuchukunye. Ya. Lakini, ntae taa nayiolo nijokiki. Naa kayieu naroyie aing'ua teine aisho ntomonok are uni nainyoto aol kulo omon amu, kore oshi tiniyiolou oltung'ani dedei, neata naa nirripie koon amu kayieu kenya metaa iyiolo too kuna nkiguenani yote ntae ntomonok nairo. Mara oshi ntae naapuo ayia enkare, mara oshi ntae naapuo aaya sipitalini naado, tenaa kepuo oshi ilpayiani clinic. Neaku nyoo mumuroro oshi ntae too nkiguenani. Naa iyie ake peepuo enkiguena ijo ilpayiani, tomonok akiti, akiti taa, iroro ilpayian, meeta oshi ntae nkutukie nirorierie. Kayieu naa naning taata nijojo ntae ntomonok ena murua amu iroro taa nkulie tomonok too nkulie muruai nejo eidipe taa ninche story amu kejo melikitae abaki oshiake iyiok kulo omon, naa ore naa kitayioloito, kiyiolo taa iyiok nikijoki iltung'anak. Naa kayieu sii nanu nalo kenya tena murua ajo keteng'enita ntomonok tena murua. Paaku kincho Nkai ai, nikincho oltau obor, nikincho ng'ida nirikie iltung'anak. Meisudoo oltung'ani peyie mumbung'u ake. Naaku kore sii duo ena toki naji kura, mpari duake nalo Nkai nejo kore ake abaki ng'ania tanaa kemada, kaisho ake. Ng'ae taa nairishaa? Ikijo naa iyiook ashe taata amu kitodua naa, ikitodua naa taa neikunita iyiook. Amu kore taa kura nikitooshoki payie mea naishooki iyiook tena murua, kewuon eitu idol oltung'ani mpaka wa leo. Lakini kiyiolou naa taata neidashita oltung'ani, nikiyiolo neiko peidash poolotu wueji nikitii. Kiteyioloito naa. Kiteyioloito. Kitayioloito naa amu kore sina onyeita taata iyiook. Tinimen naa ilo sina, nias naa niyieu amu kesipa taa koon intore. Keeta oltung'ani likintai ntoki ino tembene? Yeah. Meeta oltung'ani likintai ntoki ino tembene. Asa. Kajo keidipa taa adake ntomonok airoro. Naa kejo oshi Sambur, madai naituruku neisiadu ng'eno. Kore taadei kuna tomonok kuna idol egira tene ng'oji meitoki ooyie meyiolo. Kiyiolo ajo meitoki. Toki taa itaasaki iyiok ilarin 10 adake taa metabaiki ilarin 5. Naaku nkae naa shaake nimiata duo uwezo naa nade nijo megeluni ntae pookin county assembly duake enteteai ate. Inia nakata pee kintala iyiok amu kura dei shaake nayamua, iyiok dei naata power, iyiok naata nguvu tana ntomonok. Naa kore ake taa iyiok pee kinya nabo, amu iyiok duake taa ewuo ntomonok naiturruro nikijo matejo nkurupi, matejo duo savings, pee kitum naa duake ataas ana, paa kore musho olapa natum ntoki naikash naasie duake likae kasi oje. Ntomononi ake naata nduata, naata ntomononi nguvu, naata ntomononi naboisho, aa kore ake taa pee king'uana duake iyiok ntomonok emukurt nikijo na tomonok mara itodua ana o ana o ana o ana, ee kaa isaidiaitie iyiok lootii shaake. Meeta sii taa abaki ntomononi abaki tanaa duake ketii lpayian lenye county, nainyototo aitetea ake sipata ake naperita ang'ata. Meeta ooyie, amu kitodua naa ajo meetae ntoki nataase. Kore abaki shaake na shi shaake natanya oshi aranyaki aajo lapurrok, etu oitarruo. Kore dei shi ndedei naa kemi. Naa kore ake pikijokini lapurroni ira, lapurroni naa ira amu kore silingini nashomo. Nyo dei ntaasa naa iyiok amu tanaa naake toki taasa duake naibala taang'ata, ng'ae nikijo lapurroni? Oo naa meitoki taasa koon ake ishetita, kejo keeta ngorofa teine, imburoko lchambai teine toorua iltung'ana. Meitoki meyioloi. Kwa hivyo keyioloi daake ajo lapurrok kiboitare, nikindipa aishoo kura, nemokure eetae nabaki, nikijo naa ashe Nkai amu kisurvivita na dei natejo ana mama. Kisoma nkera ang' telo sina, kindong'oki inia taabu pooki telo sina, neichunye kulo arin imiet. Mara dei elde ari odung'utoi. Iyie naake otoki namada tinidoki otoki ng'ere midolta. Amu kinchoo Nkai nkonyek piidolie duake. Tiniting'irie abaki duake lolo arin naa duake pookin inia taabu, mintoki naa sii arinyokino napa ng'ere. Mintoki sii aisho lapa apurroni kura. Amu koon naa irita, ng'ae naa toki ina kata ijo kitara, mara koon naake itara. Najoki ntae ntomonok ootu matijing' nkuruupi. Amu kejo abaki oshi lokop mear lkimojino obo lasheyio. Mpaka nikijing' nkuruupi, nikitumo, nikintanang' nduata ang' teine, kore abaki taata Doctor Kulea kore peitoki alotu, kijoki ake usaidiai ntomonok kulingana o nkuruupi natii. Amu inia kata naaku keisaidiai ntomonok duake tenolotu nejo amaa nkuruup e VSLA, neing'uraa abaki ninye inia kitabu, ajo itabakita, ajo ishomo, neisupport duake iyiok nepik ntoki misa. Lakini kore paisho abaki nanu nkalifu 1 naa nkalifuni 10 ninye aisaidiayie. Meitoki aisaidiai, lakini kore peisaidia group, amu nabo kinyeita iyiok teinia group, nduata nabo kiata teinia group, naaku naa keitoki ataasa. Lakini kore paatum nanu tende ng'oji naisho ntoki anaa nanu koon, anaa na dei 100 naji 100 tene ng'oji, naaku naake meitoki ataasa. Naa inia toki apa natara iyiok kuldo arin amu kore pooponu iyiok enda murua, neji ake taa na tomonok onkotini kuna alifuni 50. Kore pikijo nchomo ntoorror, 20 20 kutum. Ng'ae taa nowuon aparru apa inia toki? Wapa tanaa kootuo lolo arikok neji nkuruup duake matejo ana murua nkuruupi aja natii. Kore taa dei lpayiani keiturruro tende ng'oji, namakurr abaki duake tanaa ketii ana murua, keiturruro tende ng'oji, neoshokini taa Doctor Kulea, kitii taa ene ng'oji kiyieu naa siake iyiok nkiti toki naake nikimat, etarewaki nkalifuni 10, lapurrok le county taa lolo oosham ng'oji namatieki naisho. Etarewaki nkalifuni 20, abaki lpayiani imiet. Etarewakaki 10, etama lolo payiani lmiraa teine, etamata naisho teine, etu adake etum enda kerai natii nkang', o nda tomononi natii nkang', etu etum ntoki. Mijo nimikidol iyiok nining'. Lakini kore ake taata peyie etum ntomononi 100, nenya lpayian, nenya nkerai, netum adake inia family ndaa nanya. Naa kore taa kulo apurrok lang' amu mara nanu natejo lapurrok nemeitoki naisudoo duake tabia neata amu kejo lokop meisudoo lowuaru ng'iro nkujita. Kore kulo apurrok lang' naa ootukuruto aaku tadaa kerewaki lpayiani silingini, kitama taa iyiok ana ntomonok ana murua. Ikitama ana ntomonok ana murua. Nchoo ake ntomononi nemeipidakino ntomonok aisaidia, matewen taa nkang'itie amu kitama dei kibaruani larin imiet. Eitu kinya inia 100 enche, nikinchu ake. Ng'ae natu amu larikoni leterewaki silingini? Anu eterewakaki ntae silingini, inturrote tende ng'oji niwoshoki simu aoshoki Naisula ajoki, kitii tene terewaki iyiok nkuti alifuni imiet. Mara tukuosh, naapa naake iyiok kuna. Ootu ntaa mataa naata naboisho, metaa kore ltung'ani likidol ajo keret iyiok, neret iyiok taata. Amu kore naa shaake lkulie koponu neji, aja dei nkurupi natii ene, nkurupi imiet oo ntomonok. Meifuatilia abaki ajo kore duake certificate, kore nyoo naitodol ajo itii group, kayieu naisaidia ntae ana group. Amu tanaa nabo keifuatiliaite, kitii taata kwe peno ana taata, kore taata abaki tenolotu ana tomononi ene, iyiok naitigira ajo, kai tigirai taa amu keisaidiayie iyiok lo mheshimiwa, keisaidiayie iyiok lo MCA ana duake iyiok ntomonok. Lakini wona meitoki aitaas iyiok, kerrepai naa kepikai lkurruk lala meata. Ootu naa matam nabo. Meitoki aitaasaki iyiok larin 10, etama iyiok sina neimie ake iyiok Nkai ilo sina. Kore ake abaki ntokitin naateshetie ninche silingini ang' naa duake nemeishiakino, meata nabaya. Keing'ua ake taisere nena tokitin ounoro teine ng'oji. Kore tanaa nkera nche eisomie shilingini ang' e CDF enyo. Meata nabaya nena kera, kelo ake nkerai mpaka college, mpaka university, at the last moment, nolotu ake aaku natiu aa kuna kera ang' nikidong'o iyiook taabu aisom. Kwa hivyo mara ntoki ina nikuurie, mateng'ena tesiadi. Eitu abaki duake eliki iyiook ina tomononi ajo nyoo eyieu. Kake kore tenkaraki mion duake nikiata, ikiyiolo ake ajo abaki tanaa duake keeta lorika oyieu tanaa meata amu kenyototo naa taata alimu, kiliki ake abaki lolo tonoponu ena murua ajo meata nintaasita iyiook. Najoki taake ntae intomonok, maima ng'oji nebo. Amu ketaa naa ketaa kebau siasa, nimikipal naake mukuro. Amu kai siasa naa kira, mikipal taa mukuro. Teneetae ake lorika duake oshomo ena tomononi naa keyieu amu kenyototo naa taata alimu, keji abaki oshi menya enkarna koon, keji kule, ejo mara naitoti tenkutuk ooloko. Kwa hivyo etang'asua abaki taata aitodolu mfano supat, naitoti, eishoo iyiook ilpaketi, newuon aitaas, newuon dii abaki aisho iyiook nduata amu kore abaki ntomononi nikilotu aitodol nkoitoi nipokie, naaku naake kisaidia iyie. Kwa hivyo kaisho namba meiroro, karibu. Natunono nikincho, kore peitache oltung'ani, naaku mikimada sidai iyiook nidol ajo hai, atopong'ori apake, tanaa madolta sii apake ene, nyaakita saa nane, ninye peny taata kintibirita iyiook, kiasita ilkasin lang', kiturito ilchambai lang', kisomita ake abaki nkera ang' tesina, mpaka meirrachu ake iyiook nkutung'at amu keirrachu. Nejia taa ajo nanu. Meeta taa kumok nikindim naa iyiook atejo. Kore naake iyiook kira ntomonok ena murua, idolta naake taa vile tuko. Ikira ntomonok duake naata ning'o, sana sana tenkaraki groups. Amu kiata groups teneng'oji, nena duake nikining'o. So, kiasisho ana naake, ana ntomonok kunini, kiata lmuogo, kiasishore groups. So, kore taake taata, kitining'o naa apake wanasiasa lolo pookin loetuo ena murua. Vile naa apake nasap iltung'ana, amu kore taata atuaa nena ntomonok e ngurupi, koponu ake taata nejo kiasiki ntae ena, kiasiki ntae ena, kore pukushuko nikitum, koponu aasiki naa duake ntae, kincho ntae kuna shilingini entaas ena maendeleo, eitu shaake kudol mpaka wa leo. So, kinaure abaki iyiook esapita iyiook kutoka ina muda yote. Naa kore naa taata ena kura nalotuta, ikiyieu naa iyiook nikijo siam. Amu uzuri oo ntomonok, kore taata pee kiamua nabo, kiamuaitie. Mara oshi kejokini iyiook, iyiolo taata ina duo nikijo, shilingini ang' natii idie ng'oji. Nimikiata time amu kore taata oshi pee kijisiapu tene ng'oji, meeta entomononi mpash nainyiototo airo. Naa kore abaki taa pairo duake nanu, nidol ake ajo kaibooki ake ilpayiani nkop neji tigira aitung'ai iyiolo. Unaona? Lakini kore taata kiata rights, kiteyiolito apa rights ang', kiteyiolito ajo nyoo naifaa, nyoo abaki eifaa pee kias iyiook. Kore taata ewuei ina maternity sipitali, mara si iyiook naitaji, sisi ndo tunaenda maternity, iyiook naisho. Naaku iyiook naitaji nena tokitin pookin. Naaku kore naake taa pee kiamua, kore taa pee kitum iyiook oltung'ani naa duake loret iyiook kulingana o vile nikiyieu iyiook. Aanyu naa duake pee mikiiminiki ninye. Kore taa ina sapare naponunui aasap iyiook aajo 100, hiyo 100, 100 kwanza tumekataa. Kajo mesipa, ng'ae taa naponu aikubali ina 100? Nyoo kiret 100? Naikash abaki nereti iyiook kira group, neishori iyiook shilingini ang' nikipuo aasie nkae toki naisaidia iyiook baadaye. Nalo abaki neshet nkae toki. Alang' 100 nikinchoraki taata ninya numot, nyoo naa ikisaidia? Meitoki ikisaidia ina 100. Naaku mikiata naa iyiook ilkumok likijo, iyiolo naa duake iyie. Iyieu naake taa nidol iyiook, kore naake next time tinilotu, iyieu naake ajo naa iyiook kuna. Kajo keidipa taa adake intomonok airoro. Naa kejo oshi Sambur, madai naituruku neisiadu ng'eno. Kore taadei kuna tomonok kuna idol egira tene ng'oji meitoki ooyie meyiolo. Kiyiolo ajo meitoki taa aitaasaki iyiook ilarin 10 daake taa mara abaki ilarin 5. Naaku nkae naa oshiake nimiata duo uwezo naa nade nijo megeluni ntae pookin netum county assembly duake enteteai ate. Inia naake taa pee kintala iyiook amu kura dei oshiake naiamua, iyiook dei naata power, iyiook naata nguvu tana ntomonok. Naa kore ake taa iyiook pee kinya nabo, amu iyiook dei ake taa atuaa ntomonok naiturruro nikijo matijing ngurupi matejo duo e savings pee kitum naa duake ataas ana paa kore musho olapa natum ntoki naikash naasie duake likae kasi oje. Ntomononi ake naata nduata, naata ntomononi nguvu, naata ntomononi naboisho aa kore ake taa pee kinguana duake iyiook ntomonok emugur nikijo na tomonok mara itodua ana o ana o ana o ana, ee kaisaidiaitie iyiook lotii oshiake. Meata sii taa abaki ntomononi abaki tanaa duake ketii lpayian lenye county nainyiototo aitetea ake sipata ake naperita ang'ata. Meata ooyie amu kitodua naa ajo meatae ntoki nataase. Kore abaki oshiake na oshiake naranya oshi aranyaki aajo lapurrok, eitu oitarruo. Kore dei oshi ndedei naa kemi. Naa kore ake pee kijokini lapurroni ira, lapurroni naa ira amu kore silingini naashomo. Nyoo dei ntaasa naa iyiook amu tanaa naake toki taasa duake naibala taang'ata, ng'ae nikijo lapurroni? Oo naa meitoki taasa koon ake ishetita, kejo ake iyata ngorofa teine, imburoko ilchambai teine toorua iltung'ana. Meitoki meyioloi. Kwa hivyo keyioloi daake aajo lapurrok kiboitare, nikindipa aishoo kura, nemokure eatae nabaki, nikijo naa ashe Nkai amu kisurvivita ina dei natejo ana mama. Kisoma nkera ang' telo sina, Kindong'oki inia taabu pooki tolo sina, neichunye kulo arin imiet, mara dei alde ari odung'utoi. Iyie naake otoki namadat nidok otoki ng'ere mudolta. Amu kinchoo Nkai nkonyek puudolie duake. Tiniting'irie abaki duake lolo arin naa duake pookin inia taabu, muntoki naa sii arinyokino napa ng'ere. Muntoki sii aisho apa apurroni kura. Amu koon naa irita, ng'ae naa toki ina kata ijo kitara, mara koon naake itara. Najoki ntae ntomonok ootu matijing nkuruupi. Amu kejo abaki Shorokop mear lkumojino obo lasheyio. Mpaka nikijing nkuruupi, nikutumo, nikintanang' nduata ang' teinie, kore abaki taata Doctor Kulea kore peitoki alotu, kijoki ake usaidiai ntomonok kulingana o nkuruupi natii. Amu inia kata naaku keisaidiai ntomonok duake tenolotu nejo amaa nkuruup e VSLA, neing'uraa abaki ninye inia kitabu, ajo itabakita, ajo ishomo, neisupport duake iyiook nepik ntoki misa. Lakini kore paaisho abaki nanu nkalifu nabo anaa nkalifuni 10 nyoo aisaidiai. Meitoki aisaidiai, lakini kore peisaidia group, amu nabo kinyeita iyiook teinia group, nduata nabo kiata teinia group, naaku naa keitoki ataasa. Lakini kore paatum nanu tende ng'oji naisho ntoki anaa nanu koon, anaa nade 100 naji 100 tene ng'oji, naaku naake meitoki ataasa. Naa inia toki apa natara iyiook kuldo arin amu kore pooponui enda murua, neji ekitaa ana tomonok o nkotini kuna 20,000. Kore pikijo nchomo ntoorror, 20 20 kutum. Ng'ae taa nowuon apa rrapa inia toki? Wapa tanaa kootuo lolo arikok neji nkuruup duake matejo anaa mana ana murua nkuruupi aja natii. Kore taa dei lpayiani keiturruro tende ng'oji, namakur abaki duake tanaa ketii ana murua, keiturruro tende ng'oji, nooshokini taa Doctor Kulea. Kitii taa ene ng'oji kiyieu naa siake iyiook nkiti toki naake nikimat, etarewaki 10,000. Lapurrok le county taa lolo oosham ng'oji namatieki naisho. Etarewaki 20,000, abaki lpayiani imiet. Etarewakaki 10, etama lolo payiani lmiraa teinie, etamata naisho teinie, etu adake etum enda kerai natii nkang', o enda tomononi natii nkang', etu etum ntoki. Mijo nimikidol iyiook nimining'. Lakini kore ake taata peyie etum ntomononi 100, nenya lpayian, nenya nkerai, netum adake inia family ndaa nanya. Naa kore taa kulo apurrok lang' amu mara nanu natejo lapurrok, nemeitoki naisudoo duake tabia neata amu kejo lokop meisudoo lowuaru ng'iro nkujita. Kore kulo apurrok lang' naa ootukurutuo aaku tabaa kerewaki lpayiani silingini, kitama taa iyiook ana ntomonok ana murua. Ikitama ana ntomonok ana murua. Nchoo ake ntomononi nemeipidakino ntomonok aisaidia, matewen taa nkang'itie amu kitama dei kibaruani larin imiet. Etu kinya inia 100 enche, nikinchu ake. Ng'ae natu amu larikoni leterewaki silingini? Anu eterewakaki ntae silingini, inturrote tende ng'oji nioshoosho simu aoshoki Naisula ajoki, kitii taa ene terewaki iyiook nkuti alipuni imiet. Mara tukuosh? Naapa naake iyiook kuna. Ootu ntaa mataa naata naboisho, metaa kore ltung'ani likidol ajo keret iyiook, neret iyiook taata. Amu kore naa shaake lkulie koponu neji, aja dei nkurupi natii ene, nkurupi imiet oo ntomonok. Meifuatilia abaki ajo kore duake certificate, kore nyoo naitodol ajo itii group, kayieu naisaidia ntae ana group. Amu tanaa naake keifuatiliaite, kitii taata kwe peno ana taata, kore taata abaki tonolotu ana tomononi ene, iyiook naitigira ajo, kai tigirai taa amu keisaidiayie iyiook lo mheshimiwa, keisaidiayie iyiook lo MCA ana duake iyiook ntomonok. Lakini wona meitoki aitaas iyiook, kerrepai naa kepikai lkurruk lala meata. Ootu naa matam nabo. Meitoki aitaasaki iyiook larin 10, etama iyiook sina neimie ake iyiook Nkai ilo sina. Kore ake abaki ntokitin naateshetie ninche silingini ang' naa duake nemeishiakino, meata nabaya. Keing'ua ake taisere nena tokitin ounoro teine ng'oji. Kore tanaa nkera enche eisomie silingini ang' e CDF enyoo, meata nabaya nena kera, kelo ake nkerai mpaka college, mpaka university, at the last moment, nolotu ake awuon atiu kuna kera ang' nikidong'o iyiook taabu aisom. Kwa hivyo mara ntoki ina nikuurie, mateng'ena tesiadi. Etu abaki duake eliki iyiook ina tomononi ajo nyoo eyieu. Kake kore tenkaraki mion duake nikiata, ikiyiolo ake ajo abaki tanaa duake keata lorika oyieu tanaa meata amu kenyototo naa taata alimu, kiliki ake abaki lolo tonoponu ana murua ajo meata nintaasita iyiook. Najoki taake ntae ntomonok, maima ng'oji nebo. Amu ketaa naa ake kebau siasa nimikipal naake mukuro. Amu kai siasa naa kira. Mikipal taa mukuro. Teneatae ake lorika duake oshomo ana tomononi naa keyieu amu kenyototo naa taata alimu. Keji abaki oshi menya nkarna koon. Keji kule, ejo mara naitoti tenkutuk oolokop. Kwa hivyo etang'asua abaki taata aitodolu mfano supat, naitoti, eishoo iyiook lpaketi, newuon aitaas, newuon dei abaki aisho iyiook nduata amu kore abaki ntomononi nikilotu aitodol nkoitei nipokie, naaku naake kisaidiayie. Kwa hivyo kaisho namba meiroro, karibu.